ùr an seo aig Sgoil Taobh na Cloiche, agus le teirm a' tighinn gu crìch, tha an sgoil air fad a' coimhead air adhart ri rèis mhòr nan tidsearan. Tha cùisean air a bhith rudeigin riaslach on a rinn Mrs Fullerton sgrios air clach na sgoile. Ò, 's e Fullerton a tha siud! Ciamar a b' urrainn dhut a dhèanamh? A Mhaighstir MacColl, tha i seo. Daisy, leig i a-steach. Ò, Fullerton, eh? Càit an tòisich mi? A' hoverboard, leisg, mi sgiobalta. Tha barrachd adhlacan a-muigh an sin na tha sgoilearan. Ach an rud as miosa, a' fàgail dealbh de shalachar air a' chloich bho tha an sgoil seo a' gabhail a h-ainm. A bheil sìon a dh'fhios agad dè tha thu air a dhèanamh? Feumaidh sibh aideachadh gun robh e èibhinn. Èibhinn? Fuirich gus am faigh mise grèim ort. Maighstir MacColl, gabh air do shocair. Mrs Fullerton, mar a tha deagh fhios agad, seo an latha mu dheireadh den teirm, agus tha thusa a' dol a chur rèis nan tidsearan air dòigh. Seo an cothrom mu dheireadh agad sealltainn dhuinn gun fhiach earbsa a chur annad. Agus 's ma thèid seo na bhrochan, tha mi a' tighinn air do shon-sa, do bhriosgaidean agus a' hoverboard na mallachd a tha sin. Maighstir MacColl, gabh air do shocair. Thalla a-mach 's gabh beagan èadhair. Dèiligidh mise ris an tè seo. Nise. Mrs Fullerton, thuirt mi riut gur dòcha gum biodh tu feumail dhomh. Tha Maighstir MacColl airson do bhreabadh a-mach à seo. Ach... Fullerton! Fullerton! Sin sibh. Dìreach a' dèanamh beagan eacarsaich airson mo chumail rèidh. Dallas a' smaoineachadh gun dèan ise a' chùis anns an rèis. Ach chan eil uallach ormsa. Chan eil innte ach Leis a cheannard. Agus tha Slogston an seo air a bhith gam thrèanadh. 'S e Hobson a th' ann! Shuas an seo. Nise, seall air a' bhriogais a tha seo. Coltas àbhaisteach oirre ach tha lastic oirre. Math airson òganach mar mise agus mi a' trèanadh an-còmhnaidh. Sùbailte agus le stoidhle. MacColl, dè am beachd, gun urrainn dha bruidhinn riumsa mar sin? Chan eil sìon a dh'fhios aige dè tha romhainn. Cha bheil sìon agaibh ri ràdh mun a' chloich. Och, sibhse cuideachd. Nach gabh duine joke san latha a th' ann an-diugh. Chòrd e ri Mrs NicArtair. Bha mi den bheachd gun robh an salachar gu math gealanta. Co-dhiù, chan eil ùine agam a bhith a' cabadaich ribhse, tha rèis agam ri ullachadh, agus gu dearbh, 's e seo rèis nach dìochuimhnich iad ann an Carraig. Bidh sibh a-nis! Dè tha sibh a' dèanamh an sin? Thusa, thalla siud! Feumaidh mi aideachadh gu bheil mi a' coimhead air adhart leis an rèis. 'S e cothrom a th' ann dhan an luchd-teagaisg tighinn còmhla. Ach cuideachd, faighinn a-mach cò as luaithe. Uill, a bharrachd air an Dotair Kinghorn bochd. Haidh, a-mach à seo! Càit bu chòir sibh a bhith seo? Tha freagairt a' chumasaich. Thalla! Ach aig deireadh an latha, chan eil ann ach beagan spòrs. Deiseil agus Dallas! Thalla, Gregson! Siud! Siud a bheil. Nise, a chùis. Aidh, b' e mi fhìn a bhuannaich an-uiridh. Chan eil cus uallaich orm am-bliadhna. Agus seall dè dh'fhàg cuideigin. Paidhir LX a luath 731. Ruithidh tu marathon no seòrt. Tha Mrs Fullerton air a bhith trang a' deasachadh cùrsa rèis nan tidsearan. Gu dearbh, chan ann leis a seo a bha iad an dùil. Ach chan eil mòran ùine aca beachdachadh air, agus an rèis gus tòiseachadh. Ceart ma-thà, trì, dhà, aon, tòisich! Òr dha Dallas! Ò, Maighstir MacColl bochd san dàrna àite. A bheil am pathadh ort? Gabh seo! Yes! Woohoo! Tha i seo, Maighstir MacColl. Leig a-steach i, Daisy. Seadh, cò mu dheidhinn a tha seo agus càit a bheil an deasg agam? Ò, tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios agad. Rèis nan tidsearan. Tha do rèis-sa air a ruith, Dallas. Bhuannaich mise. Nach leig thu... Tha fiosrachadh ùr air tighinn am follais. Ciod a tha seo? Cuimhnich thusa air a' bhargan againn. Nì mise a' chùis ann an rèis nan tidsearan agus nì thusa a' chùis air d' obair a chumail. No, bidh dòigh agad pàigheadh airson na crùsaichean agad. Ceart. Cha robh mi ach, cha robh mi ach... Agus an rud as miosa, tha thu air Mrs Fullerton a nàrachadh. Tidsear cho comasach 's a bha riamh anns an sgoil a tha seo. Agus thusa a' gabhail brath oirre le dubh mhall. Chan eil sin ach blackmail. Chan eil mi fhèin, no bòrd na sgoile, a' faicinn gu bheil roghainn eile ann ach do rìoghachd a thoirt bhuat. An-dràsta fhèin. Cha ghabh thusa, no an sgoil seo, a chuideachadh co-dhiù. Chan eil teagasg a' freagairt air a h-uile duine. Cha robh an sgoil seo mòr gu leòr airson an dithis againn. Tha sinne is na camarathan againne a' fàgail Sgoil Taobh na Cloiche, cho cugallach 's a bha i riamh. Thairis air a' bhliadhna, tha sinn air tòrr ionnsachadh mu na tha dol ann an Sgoil Taobh na Cloiche. Cò aig a tha fios dè thig le teirm ùr?